Pini bangke nili nali tuma fan ingsi skema putak labangso video long nang than pachini ponik po lapen kopi skema lapen ko son se ke apply nang zima lapen ale kopi ma lahai hu ya details nali tum kai ke son labangso video arlo se thek pon long ikpo lapen nali tum manchuning ri alam the bangla puhelo nali tum jong se labangso youtube channel long na kohmri milang polete kaching hon pen subscribe with or jandui holabangso adim nali tum tinini pin men ber ponik dia non lapen adung hes tame bel arjan theklo ing hala bangso dim tan nalitum berik denon tangte la bangso skema puthak le non pathiek pen lang pon lonang la pen chithan polona la bangso scheme nalitum apply play aprang si details bang kachini nang ji bang kinang sotlo la sinalitum phanili details bang nang than pachini ponik po la pen copy schema la pen komat ma datum si la bangso ale mate labang so scheme ka apply dun longjima lapen tangka ko an si kilongjima lapen ko anar ni si labang so asai mate akam ki claim nang jima lapen kunat si labang so scheme ka apply yi afan humri dam ik nang jima lapen ko pipia documents si kenang jima lapen offline ma online si ka apply nang jima lahai huya details nali tumphani li pathiek pen labang so video long nang than pachini ponik po lapen labang so scheme amen labang ke non het non dai penali lo ke dam tang ko ani aning kan pen stame labang so scheme bang ke du iglo stame puthot government hin pen labang so scheme bang ke upgrade pontulo mate update pontu iglo lasi labang so scheme amen labang ke kaduka vida chini po MGNREG mate labang so a full form bang son lo Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act mate job card pustame labang so a scheme afan bang ke pupon iglo lasi komadma da tumsil ke apply longjima pulo tangte nona bangke nalitum jongsi 18 years complete lo pulte labang so a job card bangke nalitum apply dun long ikpo lapen labangke a heming sipen bahini bang thomle apply stame chok exi mate long exi lapen tangka kon ansi longjima pulo tangte tangka ke longji labangke aki ongle longle sta ani sinalitum 280 mate pharo ke thom lan an bang ke nalitum long pon ikpo lapen labangso tangka koson si longji labangso tangka labang ke nalitum jongsi labangso sai claim iglo pulo tangte labangso tangka bang ke nalitum account long stame nang chithab ikpo lapen ko anani si labangso sai ke claim longji ma mate ke claim nang jima labang pulo tangte labang kenalitum 180 days mate 200 afar months tame 200 days afar month government hin pen pipon iglo labang so kam labang ke arni wang le ke claim nang jikali lapen hafta ing sialong batahini batai thom ansi claim nang chotiti labang so asaya bangkel mate labang so kamal labang ke lapen kunasi labang so scheme apan kunasi kahumri dam iknang ji lapen ko so se ka apply nang ji penalitum te bokhet painchayat mate block along dam pen sinalitum humri dam iknang po lapen kopi pia documents si kinangji documents kinangji tang te nalitum kaprega son a documents bang nang ik ration card aadhar card voter id lapen photo jong si do pul de photo jong si do kalilo photo ba nalitum pagni pidun nang po lapen bank account nalitum pidun iknang po lapen labang so scheme labang ke online ma offline si ka apply nang ji pulo tangte labang ke offline si apply nang ipu lapen online ka apply process bang anstame update pipon pelang lapen update avelang asi ka apply ning a process nalitum non labang so video afrang tek pon long ipu nalitum lang pon ingon ka apply nang la process bang ke mate a form ka fill up nang a process bang nalitum tek pon long lapen nalitum ka offline ka apply ji afan labang so form nalitum aprang si computer akulat mati kali pulat nalitum blog long pen dam pen labang so form bang nalitum endam ikme labang so form long ke tok pon asan hela application for registration under Assam Rural Employment Guarantee Scheme mate ARGES puta labang so scheme afan pu Assam long ke lapen aprang si ka fill up pon nang ji nalitum amen dak chi tok nang pola pen nalitum hema ke sar pomen mate arlosomen pen jong si apply but the husband name tok ek nang pola pen age nalitum number 3 along nalitum age tok nang po arta ko an mala pen phone number 4 along bang sex nalitum female ma mate male ma labang nalitum tok ek nang po lapen men ma woman ma lapang nalitum dak pen tok non ek nang pola pen number 5 along SC ma mate ST category pen ma
labang kanalitum dak togdun ignang po lapen nalitum nong ration card adu pol te ration card a number nalitum togdun ignang po lapen number 7 lang bang kanalitum address arong amen ayo details penalitum togdun ignang po lapen belis lapen PO nalitum tognang po lapen voter ID number double dak electronic roll labangso number togdun ignang po voter ID number lapen details of disability laban nalitum togdun ignang nilon lapen preference of nature work lapen nalitum tognang net ya number lapen declaration dak nalitum amen dak si togdun ignang po labang sodim nalitum togdun det benefit nalitum dak signature cipidu nang po dan nalitum signature mat nalitum amen togdun ignang po lapen koloso adim pensi ke apply ziman nalitum labang so please amen togdun ignang po lapen det ke apply det nalitum tognang po lapen nalitum heming si amen jong si 8 pon ji pultet labang sodim nalitum 8 pon ikmelo serial number bidun ra nalitum aprang si komamen pensi apply ma labang so amen dak tog igon lapen father name kalte husband name lapen female ma male ma lapen arta ko an ma labang sorta nalitum dak same process nalitum fill up dun ignang po lapen fill up igdet benefit kijutsi puthot nalitum dak signature cipi ignang po la bersi tulang signature of applicant labang sodim nalitum signature cipi pen labang so form alogot nalitum kinang so sonili amuna than pon ana documents labang so documents nalitum pidun ignang po bank account lapen Aadhaar card la hini le pidun anda chok la happy lapen ration card double ration card nalitum pidun ignang po lapen voter ID stamen nalitum pidun iglote chok ikpo labang ke lapen ke thondam nei nalitum block office long dam igon lapen hadar nalitum GE apan le labang so alu pidam stame chok iglo la hello offline ke apply ningi a process bangke lapen online ke apply ningi process pon anto online bang apply process piponik elang website long pustame asila bang so asai an labang ke offline sinalitum apply pon ignang po jolan cholo labang so form long ke an kisung warat ke ave ka fill up nai la sidak ang ton stame dak tok etlo father name lapen age la hai hui sinalitum tok don nang chodi la sinalitum fill up igra thondam igon jolan cholo ka fill up nai a process bangke tek mon long ikpo a form ka fill up bangkel ansungu e la penili hodak than pon pe photo pabon dun ignahi nang litum photo koma men pen ska apply ma labang so abang phu mate abang phia photo bang nalitum la so form alo got nalitum pidun ignang po la pen kenang so sora documents bang kenalitum pabon dun iksi nalitum block office on dam pen nalitum la GE dui halabang so ari dengle labang so form pidun ikta choklo lapen nalitum hapteng sian chonghong igon lapen hapteng si pen nalitum job card a card bang nang pi ikpo lapen nalitum labang so sai bang claim iklong po lapen labang so sai claim lo pulotang te nalitum atangka bang ke hapteng si pen nang jang ikpo mate hapteng ini tanang kok tathek lasen nalitum chonghong ikchen lapen labang so scheme labang ke nili amota puiglo 18 years se complete lo pulte nalitum apply dun long ikpola pen son alam service mate woreng war sai ke do tang tumang labang swali bang chu endun long ik elo la se service avetum la pen chongda chot atum sila bang so scheme bang ke long dun ik chot po la pen claim dun long ik chot po la se pinia video long bang nili nalitum han pathiek men ang than pon bang la an chot lo la se nalitum jong si job card avelang pulte prabjen pen office long block office long dam igon la pen nalitum hodak chingki chi than dam igon la pen nalitum apply igon tang te pinia video long bang ke nili la an chot si nang than pachini pon ikpo la pen nalitum la bang so video ka an ma share igo la pen video to lang misen pul nalitum mesen comment pi igon la pen la bang so YouTube channel to change